Tim no yog 2 lab 23 lawm, xam na. Tim no los rau pem no yog kheej Nab Pham. Kheej Nab Pham loj ces tas pem lub pob tsuas los kawg no, lub roob loj loj tim no los kawg pem no. Qhov no yog npawg xav npau lej na. Lawv thauj pob zeb hlau puag tim no los zaum no na. No tuaj hle nplej, tuaj thiaj. Hauv no yog dej Nab Ngaj na, hauv no na. Teb mas ntau tas li. Mus no ces no mus rau pem Nab Pham no, mus rau Pham Keb, cov tsua no puag tod. Ab nas mas ua niam hlob qe neeg tas li na. Lub roob loj puag tim no yog Phav Dees. Nas noog mas coob tshaj plaws na, lawv tuaj mus heev tag na lub roob tim no. Ho rau puag tim cov tsev tim no mus rau Poom Thav na. Poom Thav. Rau pem no yog Tiaj Hmab pem no. Tim cov qab tsua no Tiaj Hmab tim no.